llevarles. Otro incendio. Hay dos incendios, ya. Allí. Tengo agua. Corre, viene, que favor. Mira cómo se le abren unas ventanillas. ¿Tú has visto cómo has tragado agua, papá? Yo he visto cómo has tragado agua. No subas que tú no estás ocupado. Y yo estoy de pie. Yo no puedo dejarlo. Mira cómo se da la vuelta. Es emocionante, ya lo hemos visto 4 veces. Papá, vamos a casa. Hoy hay que ver el telediario, ¿eh?